Hey, ke ka la bone ka jeno. Ya hla ntate. E re ke re di sheba na di eme bjang tsa ka jeno. Mai wa tsano la ha mo eketse motho di masegu. Hore o thabetse hore moga wa hae ya na le lefu la hloho, tshidiso setenane, o matsong a nepahetseng mo a ntseng a bolokehile. Ya hla ntate. Setjhaba sa Materile ha pokola mafeteng se re se inehela ho morena Modimo ka mora ho bona matla a thapelo ho e mong wa baahi ba motsong ya neng a kgathatswa ke thokolosi e ileng ya lelekwa ka thapelo ke e mong wa baprofeta ka Phupu monongwaha. Wa tseba na demolo bina le thokolosi bjale haiki e re fete ka lebelo re ya ba bang. Mai wa maboloka ha se fadi mafeteng mongadi musana ka leting o re o tshentse ke koloi ya moetso wa ya tšhelete yeo a e boneng e pakile dihlabaneng hlatheng mme o latela ditlolo tsa molao tse teng e ba tshositse. Mohlankana wa bobete Olantu ha le tima Thabatseka ho belellwa polaong ya batswadi ba hae le setloholo sa bona se dilemo di tsheletseng bosing ba la boraro lena. Moahi wa Makgalanyane Maseru o re ha sa sebeletswe ka kgomo ya hae ye a belaelang hore modisana wa hae o e utswitse le ho neha e mong wa boradiakga o tla itshebeletsa mme a tla se ke a nna a sala morao. Ke mathela ka mane ka tseno la tle ha ke khutla fela bana bo so tla ntate ga leti ya mana mo mama le motla wa Afrika femme ga o le tsena he re tsele mona he he ba nginya mana bjale o be ile ntho tse bana ba nginya o di ile wa mshana e re tsala mona ha America e ga o le tsena ya mamedi motla re globisana le Mmemma Khotso setenane. Mmemma Khotso wa nkutlwa na o sola tile mora wa hao se mongo nga phallang o hopola ho molatane o la fumana jwang hona o hokae batho ga mpela gona ke mametse moafrika ka re moafrika go nna mona ga o le hantle wena o no ntse gore ngwana a o ile kae ha a tsamaile o tseba go khutla lapeng fela na wa bonahala go na le bothata
Hobane na o kile nka dikgato tsa go bona go fedisa moya o ditshilong ha o so ka ba o di nka taba e ka di se tenane ne tshediso ke ba o qadile o no etsala bana e ka go ka fetola sebaka sena se o leng o sona mmalo na ha wa gohlela tje ke ona faetse o le siyo oh taba e qadile moo na o ile wa ka wa bontwa mogadana le ka ena go no thotla bona a re jale ya ba go dimelana le taba ya go tla bona ya ba ya tshediso a qadile ke ga ba ya tshediso a qadile le ana sa ntse ga ga thuwe bjalo dilemo tsa hae di ka tshediso
Na ke lang ka kgatwa go gutlela motho ana go tla bona o ko mo wetse we ke bone jwale. A ntate. A ke no kgutlela ho ntate O tla etsa jwang molemong wa tshidiso kana? Molemo wa tshediso ko ke bona na tshediso thobo jwa monkong a tle matsong a ka le nna ke tswele pele go bona ona ke tla ipula jalo ka mme jwang. Ya ntate. Jwale hana o itse o hloka tlatsetso hore o tlo lata tshidiso semonkong. Ya ntate ga ke na mokgwa wa ho ngola ditsense ka hara le motho a semonkong ya tlang a ka mpatleng go direna nomoro tsa ka ke mono mme ke se ke bolelwa gona go ka ke lo molata. O motho a theohang semonkong fela a tlang Maseru a theohe le yena a o letsetse o tlo tseba go kopana le yena. Ya ntate. Mme wa ka ha re tshepe gore go tla ba le motho ya jwalo. Ya ntate. Fela na ntate wa tshidiso kae? Ntate wa tshidiso Gauteng. O sebetsa teng? O la ba go lo batla mosebetsi. Neng? O selemong sona se. Selemong sona sena. Jwale nna o ntsa romela je. A ke ntate o na ka nnete o ntsa sokola. Ka le kula tla bolela o wa sokola tse. Matsatsing a menyane ngwana na ke ha tata o tata o thola phisi o ponya. Mme. Ya ntate. Mme re le bula haholo go se re tla utlwa bana ke manga theohang semonkong a tla re tla le tshidiso e le go tlotse ba go mo fumana he. Ka le bua ntate. Khotsa mme. Mme o go athifala o tla bona we. Jalo go wa bona. O ke bone ha tshidiso a lata Durban. Jwale ke bona hape hona jwale ha le semonkong. Mme hore gang kholo mona ke tšhelete ya semedi. Ke re ke tswa le mona re la tena le teanye a re tla le moetu wa go. Dale teanye. O mo fumane. Ntate Galdi. Re a wa moela le wena phutsalatsong ya Maafrika. Na koloi yela ye o e boneng e ntse e le teng ka baesale. Yanda. Nako nyeo ne o fihla ho yona koloi na e ne na le batho. Mapolesa ona itse a fumaneng ha ile mo. Mapolesa a di bona mpoleletse hore ba fumane hore ke ba hafau.
Oh. ha di rende bua le bana ba itse ba fumana o tseba ha Saudi bana ha ya le ditse mama na ba nomoro ya koloi yona ke CFL Ntate. CFL 002 15 ke hola ke ntla ha o mo ba itse ke ba Saudi ya le phonyana o na le ntho re nya o haya wa ya o bona koloi mono ke ntate jolo ka ba phone ba sotho bana ha ina ke ka me sa phutala tsonyana mme ha eba ka jentse le ka motho a tswang nahi ha ke aka ka ukwa ditaba tsa ka jeno tsa mekgosi e saha ya batho ba bolawang ya dikoloi tse etsang dintho tsena tse makatsang ka le ke yona ntho e leng ya nkgwaya gore jale ha e somela e se le tlwaelo dibaka tseo re nang le tsona ke dibaka tse di sinabele tse di sasa tse magalla tseo go ka nnang gwa re etsa go ka nako e nngwe sa re phothata gore se be le ntho e re ka ga e fumanang e sa tlwaelegang e sentle ditlwaelo tse etsagang sebakeng sena sa gona gona jena jalo ka dilo tse ko bolelela go ke a kwalela gona jale ke a theosa ke a kwa o ka nna etsala gore ga ke feta ka mono ke bone ke fumane koloi e nngwe gape la ebe ke diala mofuta oo gore le go isa nakong ntho e tsagang taba ena e re beya tsietsing gobane re na le bana re na le bana ba borona re na le basadi le dikgaitseng ba tsamayang dibakeng tseo koloi ena ile ya mpeya tsietsing ke le ya ntshosa ke le ka bona le mofuta wa koloi eo ke qabang go e bona jale ke yona ntho e ileng ya ntetsa gore ka nnete ke utlwe ke na le thahasello ya go tsweletsela ke tlale taba tsa koloi ya ntate ke tlaletse sepolesa utlwela ke tlalela morena wa ka ya mpisang wa maboloka mona mme ija ke mopatalela ke ena gore taba tse gore ke mokgosi mme wa tlameha o itlale ha o boa jwalo ntate ka nako e nngwe ke mona mo jele re tla fumana gore jele re hatile gore go ba mane re hatisitse ke batho be re sa batsebeng ka nnete o tla iphumana o hatile masepa a manama ka nnete ntate ditlola tsa molao tse hlileng di jeleng setsi ka moo ka haeno ke tsa mofuta ofe wa tseba somona ditlolo tsa molao tse jeleng setsi fela ha e se gagolo tikologong ena e tla sejeleng go yona fela e ntse le mafolong ka ke tsela tsena tsa sethunya jala tseba o kenyana gore motho o mongwe a tabua di motho o ebile ka gora ya lesolo le motho o mongwe motsheare a le botlhamphana a fita a tsia motho wa mosadi gore motsheare fela ke ditaba tse jewang ditaba tsa ga rona mona tse timmeng kapa tse ileng ka tima le ga he ga jwale bakeng sena sa gaešo mo mo keneng gona teng ka nnete o tshwanetse kgoe ka nako e telele empa lehlakore le lebe ke ona mona mo dintho tse nang tse di dira di etsagala ke bela ke seditse ke ditaba tseo di tsebang tse leng di ka tsona ya ntate e leng gore ke yona taba e re etsang ka nnete re le baahi ba sebaka sena le ha ba bang ba e bathole batho le ba re letho empa ba bang re a tshwenya ke boemo bo jwalo bo re bonang ba dikoloi tse tsamayang di ema fela mona ga ditshenyabele mo ntate teng na le potso ka nnete ntate ga le teng re le bula haholo ka bohlwela ba hao e se ka bohle ba ka dula ba tshwana le wena ga ba bona ntho e sa tlwaelegang fela ba e phamolele hodimo kgotso nna tse pedi ya ba ba sa ntsiela le nngwe kgotsa ntate ntate teng re ke matha ka lebelo ke hlae ka nqela nda wena o jeletse kae o le nngwe wa ja wa ntia ba bane mo tla Africa FM ge ha o le tsena here
re tswele mona re bone ba bang metsotso ya rona yona e supile pele hora ya botshelela mamele motla wa Africa FM e ga o le tsena here re utlwantsa di le tswa fono me makatiso ha ke tsela bosa ke me makatiso o so fumane phone o bua putsala tsonya maAfrika we mong wa karolo ya setšhaba e reng le inehela o modimo go etsaetse mo re katese le ga e khona gona ga ba le yala o modimo ho ne etsahalang ka go motse wa lona ha o re dintho tse mohlolo o bolelang e le dintho tsa mofuta ofe ko go bana setulo se fokaela fela moemong le shebeletse bana ba lelapa leo e ne ba o tla kang ngwana a tswele ke ba tswe madi jale le ba ahile dula le shebeletse mo ke selemong se feng le ne le thusana jwang lona le baahi mo di ne di etsahala bosiu kapa motsheare na le ne le bona le setšhaba sa motse kaofela kapa ene le batho ba itseng fela motseng a fihla jwale moruti wa etsahalang ha moruti a rapela o gona le tshellang jwale ngwana na le jwa ka metseng hela mmanna e tshware mono fela wa utlwa o eme jwalo se ka ba tsitsinyeha mamele motla Africa FM re tlo utlwa ona ha be a emega a khutlela hape ho ile wa etsahalang hantla di mahlo ga ke a botshelela mamele motle wa phutsala tsa Africa ga khutlile jwalo hape re tlo buisana le mmemma ka tiso ga le fifi mme a bemere a khutlela pompong
khile metsi hape ngwana na o se songa tse ama le le ba se tla le wetse hape hona ka mo a fitla la teng ha fitla la teng aba ngwana o fitla a rapela o se mo aba wa khutela hape bombo o saena le wona ba le yena ma ke mo ma tlile nga khile metsi a nngale le bana se le sa ota ntate aba jale he o fitla la teng jale ho etsa diphatlele he kwa ga tshela la teng mo jale ha o so ga be di etsa di hale a ne di da to fitla ta tsona lena aba ho ha metolo ne le ka ga la pela le a e sa ba teng o ha Majwane nga bitse tsala pe mo le ana ke na ka metsi le majwa a tlwaele ile nga le phelang lona mo kapa ana le mohlolonyana majwana ka tene le majwa tlwaele le ama ngo lo bona e ka ke majwa ke ta go tsetulwa gona go no anta le mo buo ntse di metsi ho ya ndate go bana ha majwana nang tsaka tunga mo a ntse ka ntle mo tsena ile nka hape ya khutse ka tunga o ta fumana mane ma be wenteng a sa le se go sa a bo etsa teng ka tunga mo ke kwa man jwale ka magago le bone mohlolo ono le re re inela ho modimo ke bo ntate mo profeta ba itseng le inela ho modimo ka pala ithaupile na le ne le kala ho utlwa motho a re le inela ho modimo le metsi a jwang le hlele inetse le bangata kwana le bana gore le sentse nako jwale o ntsa tla tlo le rapella ntate mo profeta na ona le dintho tse di tsentseng di etsala ka ba sa le mohlolo wa bona fela gore ntho e ne betsa mabenya metse wa etsa Mona le ngwana ile ha ntsa mo rapella mono ha o halla tanyana ha ntsa mo rapella le dinyana Hlao kae ka mara ntlo kae na ho yena nta bo ho yena le yaba aba o ntate mo utlwa hape un thang phena mona ngwana nyila ya go mo tsamaela ka monna wena bona ke a monna ya ba katalla thotse le nyana la ntlaolla ngwane ya ba le katalla le thotse le dinyana la ntlaolla ngwane ya ba holla ngwane no a ke tsetse e ba ngwane no ke ena a ntseng alla kale amme Salam pile le tla le re bolella gona o ntse etsalang khotsom o ka re ngo batho ba o ntse ba inyela modimo ka ba hana omme ka nete re le buile haholo o buisana le wena mme ba inetse ba sa hetle mmamedi ba inetse ba sa hetle e re ha o le tjena re shebana le tengena re le baka e re le ba magalanyane re tle re tsewa ho iqetela ka mona ka bobete re ne re tla re tlo buisana le ntate hanyane mme o sa di otlile ke a tshepa mme o sa di otlile ntate hanyane mokhanselara ya Gabane re tla bona gona wena o tla kena neng ha eba ho ka ba le ditaba tse dintse
tse fetohang mona ke tla tswa le mona fela ke khutle Mamele motla Africa FM re tlo buisana le ntate Chief Tabane jwale wena o reng ga o le tsena mamele motla Africa FM re tswele mona re tlo buisana le ntate Tobolo dale Tobolo ehlaba dale Tobolo wa ngutla jere ore ha o sa sebeletswe ka kgomo ya hao yeo belalwa e utswe ke modisana wa hao o tla itsebeletsa mme o se ka ba le motho a tla o sala morao ke o baneng a o tsote re etse tsena he re se ke ba ga tsa phosho ga bua ka lebitso la motho a utlwa ya ntate re he e mohlankana o reng a ipolela o re mohlankana ha ipolela ha re utlwela le Tobolo na ka moga gore mohlankana a tshwarwe mapolesa a kile a o bitsa a re ba ne ba re dikgomo di holeleng jwale ya ntate jwale ya ba ba reng hona tse o batla ho moshangana wa hao kapa o batla ho motho ya engileng
ka ga di taba ke la bua ka fo ya bona fa ma pone la re ba bua le ye ba na ha ba la le dimela go la matha ya le mona de la khaela ha re tso ka go kopalela ma pone la go kopanya le ye khoma ha o itlwila ha o ka boshodu o me ga di la ka boshodu dadi na ye o ya belelang o utseng le yelo ya utseditseng bona na hona le nyewe kgahlanong le bona na ye o ya utsitseng le ya utseditseng hona le nyewe ye teng ke butsenya ka bona ndadi ke mona ke ba ba ngopanya le motho eno ke di bua yona ke ba budi ke ona o ba le ba ba ngopanya le motho eno ya a utlwa mamwe tsanane la bula ga go mo file yona abana ba le ba mpalola ba ngopanya yena ke ngela ke ra tsona le ntwa se ba mu jale ka nnete ke monna ga monna e monne mo di le bobo la a ke a ditsa di jelo ke mo putswa phata e ka ba ke le kwala ba go le ga di se di mo mo ga tsa ga tsi yanda a ke le ba le ka ga mo ke monna mo ta una ga ba le kwala ga le nda ga ba le kwala o tla mba go le le mo jale o lebe bonyane o ba file nako e kae go tlotse wa ga tshimona ke bona ka ke a sebeletsa jwa ke wa ga wa se di twa mo ga nda de ngile ba ka e sa ka nna ga ai tv bona ba di ta ma ba ba ta nna ba le de la le le ba ta mo pa di mo fi ala mo ba di ba ta mo pa di ka ye le re di lo go mena ene ya mothi le mothi la ai ba ba la tu la go go monna mothi la to mo yona yanda di mari ha ke ba to fa fa na go le ke le fa na mo la ke monna mo so ke monna ari hai ke sa mo la mo to go la le ata ke ba la ba le monna ke ma mo shi ba go bua na datwaka wena o ile wa wetsa mapolesa go ke kopa le ke leng kopanya le motho ena ka polo go o utlwa gore na mapolesa a fela ke la bitsa ga selaga yo ke ba bo tine nda ya ke mo la motho ya da le tlo mo lo ko la na jwale fela le tlo kopanya le motho ya le ya fuwe nkgomo ya se le to ga tlo ba tlo nka go ya ka mo a ile e tlo kuri ha le so ga le kopanya le jale ha ju go ndo wa bua jale se di tu di lo an tanta in to di da mo lo fula to le mo di fela la ba o da mo so di fela la mo lo de la da fela la ba je mo be da se fe de mu fela la fe de ke ana ile yo se di le la un go ko mo de ko hala mo tin sa bo la wa de ke au ba la ko ni anda o da o go ko mo la se di mo da ma da di o da ko ma ko mo di mu de di ma di sa o so hala mo la me khate mo to ko da ga ba la o le da la ji mo la a ga ba la ba la ndo ba sai ni yanda hai ke re buila o le da to bo lo bisana lwana ga tla ne re utlwa ditaba tsa dintse di ya pele gona o tla etsala le nna ke le buila da Rampaleng khona ke motho ke monna wa Mosotho go me ya ka ke tla e fumana ka ba bosiu ka pa motsheare ke monna wa Motau ke mantsana de tsobolane re fete jalo ka tse ding ke re bone ba bang utlwa gona go etsala jwang metseng e meng le tanya o itsela mo fa ditaba le tanya o itsela mo fa ditaba a tseba hore anone tsala mo fa ditaba wa nona mamele motla wa Afrika FM ga khutla jalo metso tsa gona le 17 ka maga hora ya botshelela mohaleng wa gona ga na le morena matlotlo le tima re utlwile hore mohlankana wa mono o ete o bela lopolaong ya batswadi ba hae mo le setloholo se di le mo ditsheletseng mogana le tima ke a wa moela hape le ka jeng annete ke a le bua ntate hela go sengila ka mamela go seng go ntsha le phola le ke se dileng ke la ka mamela mme ke na le tshepeti bileng ya go le ntse le na le seletsego o so le mosebetsi mo le gona mo
ntate ya hle ntate na hona le ditaba tsa morao ketsahalong e swabisang e etsahetseng shwalaneng ya mabane una le maemong a mabe mana tala ya hore a tshedi ena bophelo ha ba sa leyo awanna ntate ka go tlola ke batho ba kae ba seng ba timetse ke batho bana ba baholo ba gago le ngwana eno ile go ke batho ba ba fala mogana wa ka go thuetsetseng mo taba e buang ke mohlankana eno hore ba motima dijo ba motima papa ba motima papa o mo kae motho ena tingwang papa motho ena e sele monna ya ba ke mahakanya dilemo tse ka nna ba 25 26 27 ha iphe yona ke eng jwale hai taba tsa mo di thata ra tsona go baneng go dintsina a entseng ke tsena ditse na fela motho ha sebedise dithethefatsi ante ke ithuta ngaka ke kampane ke hopola e tie ka go sebedisa matekwane ha se ditse di matekwane ena ka go shu ke mothatsi ya o tsuwa matekwane ke le kgatlo la pele a hlalla ka ditaba tse jeng ke le kgatlo la pele le ha mantsa ba ntse e mantsa e etsa hae mono go bona o lwantsha tsa dibana ba hae a ba lwantsha impa head na go ingata ngata ka nyana mantsa ba baleya hangata yona ntsa ba baleya hana yitintin ke ene ke la ka hlalosa seng ya go bola ditlhoko na hona le dikgato tsa molao tse neng tse di etsahala ha ntse etsa diketso tseo tsa go bola bo diphoofolo lo lwantsha batswadi a tseba nna ka Rampaleng mono ke bile ke nna a bile na sa ka ngaela taba tsa ntate wa hae le yena tlhoko haholo hobane batho ba motseng ha o sebetsa ditaba tsa motseng o holenyana la haholo nyana jalo ka o utlwa talo e thola ka ntate wa ngwana fela o ka nna nka go ke ka ba fela le hae nka le nna ke sa ka etsa mosebetsi ya ka o lekaneng nna ntse mpa ditalo ya ba ki ntse ke thuta ka nna ke kabanya le hae fela hae monga tlile ke be mongwe wata ke jwale ke sebetsa ditaba tsena e monga lokwana ba be ke ditaba tse jwale ke ya ka di sheba kana ya hlentate mo re ke bona ke nka ile matso a ka di mme ana ka nepala go je ebe ba lelapa le batho ba motse mo nana tsa bona ditaba tse ba ile ka ngata nna go tabena e se go se bana ke gopola ya tsa twa ya mo kana ke go pa nke ngwana ena a ye mogolo bana ke bona ka ga thale yana hante taba tse ntse ha ke di gopola tsa tsena motshia yanda o ka e hona tse hana mhlangana o la tse go o la fika masole le mapolesa o se ya tswa ba motshara o mapolesa ngwana jana ha ba sa la go tsa e re ntaba e ka ga motse ana re Rampaleng metsi ena ga go itsenya le ona go la ntse ke metsi ba pelaneng ga go o ka sanka fela gona o dutla kae ha ba nna ke le mona ke le mokaena ke dile bo sibona ke sa fumana bogoko bo bota ka mona o ya Rampaleng le batho ba bone go tsena ka tsela e sa bueng ka le go mo hampe ka yona le gona o se di tsa boleng hai ha ona motho a sa e khotseng ba boneng ke tsa halwena a sa ba bona dituku ke le motho ena ga le a ba lla la sena mohaudi bo ma sena mohaudi ho hang a tseka papa ndati hai re swabile mogana wa ka ke ditaba tsena tse tse hai a swabile ke nna ka Rampaleng a tšhakiwa ke yo moing a ke ka nna ke teng moing mme nteng a ke sopa no bana re le bile mogana wa le tanye re fete ka motseka papa ka mo ka feta ka o motseka papa mona re tsaka papa motseka papa le tanye papa e bana e bene le bang ka mmala ba netse kwa ngaka le kale o tutsiwa matekwane motho ela le
a re hai fela mo dira go tsuwa matekwana go ka fe a o di pale se nyuri la ke se ba le bane ka ba gala papa le kwae o fumana o kae 6 school. Kaya bombo ngari shule ndio ndio ndo katile. Anga tukiza bamba. Kaya bombo ngari shule. Demani mkagari ndio ndio school. Kaya kaya bombo ngari shule. Kama masimba la ndade. Kama kama tsea. Kama kama kwa tawo how can I get about you want to call you not that you say thing I'm to say thing that I'm going to say thing that I'm going to just for thing I'm going to thing I'm going to sa I think I'm going to quit I think I'm going to bana sila sa kilo bana ba mo thing bana ba mga thega le bana ko ko remedy Dr. Mama ko so I think I'm going to have a remedy I think I'm going to call it true no more yaka 6402 55 no more no more 64 02 5 etseng bye bye ba bole botla Africa FM ke ntate tianye eo he o ile o tsamaile o lo tsa dipompong tsa dishileng moriana wa hao wa kwetla o teng moriana o tla o thusa haholo ha o kgathatsa ke le sokolla moriana o tla o thusa haholo ha o kgathatsa ke le leta le bileng le o qhwelang le etsang o kgona le bosiwa o robetse le theka le bohloko tla o thusa haholo ha o kgathatsa ke bohloko ba ka mpeng o tshwarwa ke mala jwalo jwalo ke moriana o batla haholo o tshepahalang 64 00 21 le 6400 0030 ke dinomoro tsa mohala tse tla o thusa go sebakeng seo le mo shwana o botsa fela gona kweta o tla fumana o kae e tla ga o qeta go botsa mono o tla fumana karabo gona ha o finyana le wena ke go kae 59 897 2121